Katiap. Untuk awal mula kita mulai dengan surat An-Naba. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun. Bismillahirrahmanirrahim. Anin naba'il adim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kalla saya'lamun. Summa kalla saya'lamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna naumakum subasa wa ja'alna al-laila libasa. Lanjut. Wa ja'alna an-nahara ma'asa wa banayna fawqakum sab'an shidada wa ja'alna sirajaw wahaja wa anzalna minal fawqakum sab'an shidada. Oke. Selanjutnya dilanjutkan dengan surah Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litunzira qauman ma unzila aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Kabere. Selanjutnya dilanjutkan dengan surat Al-A'la. Sabbihisma rabbikal a'la. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la. Alladzi khalaqa fasawwa. Walladzi qaddara fahada. Walladzi akhrajal mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma syaa Allah. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakfa. Wa nuyassiruka lil yusra. Fadhakkir in nafa'atiz zikra. Sayazakkaru man yakhsha. Wa yatajannabuhal ashqa. Alladhi yaslan naral kubra. Summa la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tadhakka. Wa dhakara asma rabbih fasalla. Bal tu'sirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Inna hadza lafi suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa. Allahu Akbar. Dilanjutkan dengan surah Al-Balad. Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu bihadzal balad. Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu bihadzal balad wa anta hillum bihadzal balad wa walidin wa ma walad. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Ayahtabu an alla yaqdira alaihi ahad. Yaqulu ahlaktu malan lubada. Ayahtabu an alla yarahu ahad. Alam naj'alil arda Alam naj'al lahu ainain. Alam
naj'al lahu ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مسغبة أو مسكينا ذا مسغبة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة Ulaika ashabul maimanah wallazina kafaru bi ayatina hum ashabul mash'amah alaihim narul muqsadah fi amadin mumaddadah. Dilanjutkan dengan wasyamsi wadduhaha. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyamsi wadduhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili idza yaghshaha was samai wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawwaha فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وذكر اسم وقد خاب من دساها كذبت ثمود بتقواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها والليل إذا يغشى. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشاها والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأشقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. Allahu Akbar. Wadduha. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu wal ula fa anzartukum nalan taladda la wal akhiratu khairul laka minal ula. Ulang le. Wadduha. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal
walal akhiratu wal ula khairul laka minal khairul laka minal ula wala sawfa yu'ti karabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dha'allan fahda wa wajadaka 'ailan fa'aghna fa ammal yatima fala takhar wa ammas sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Ajib ile. Jadi be pare thu jib ile. Lanjut. Alam nashrah. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrah wa wada'na anka wizrah alladhi anqadha dhahrah wa rafa'na laka dhikrah fa inna ma'al husri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Watin. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wadzaitun wa turi sini wa hadzal baladil amin laqad khalaqnal insana fi ahsani takwin summa radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun fama yukadzibuka ba'du biddin alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Lanjut. Iqra. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam kalla innal insana layatgha ar-ra'ahu istaghna inna ila rabbikar ruj'a ara'aita alladzi yanha amdan idza salla ara'aita in kana 'alal huda aw amara bittaqwa ara'aita in kazzaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allaha yara kalla la illam yantahi lanasfa'an min nathiyatin kadhibatin khatiyah falyad'u nadhiyah sanad'u adh-dhabaniyah kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Inna anzalna. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu waruhu fiha bi'idni rabbihim min kulli am salamun hiya hatta matla'il fajr. Lam yakunil ladzina kafaru. Bismillahirrahmanirrahim. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah fiha kutubun qaimah wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa'a wa yuqimus salata wa atuz zakata wa dzalika dinul qaimah. Innal ladzina kafaru
min ahlil kitabi min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyah jazaohum inda rabbihim jannatun tajri min tahtihal anhar khalidina fiha abada radhiyallahu anhu wa radu an dzalika liman khasyiya rabbah. Alhaakumut takatsur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur hatta dzultumul maqabir kalla sawfa ta'lamun summa kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunnal jahim summa latarahunnaha 'ainal yaqin summa latus alunna yawma idzin anin na'im. Wal 'adiyati dhabha. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'adiyati dhabha. Wal 'adiyati dhabha. Wal 'adiyati dhabha. Fal muriyati qadha. Fal mughirati subha. Fatharna bihi naq'a fawasaqna bihi jam'a innal insana li rabbih lakanun wa innahu ala dhalika lasyadid wa innahu li hubbil khairi lasyadid afala ya'lamu